Yo. Pak. Ya, ya, Pak. Antah pilak anak ka bakabihan, eh, keluar, Pak. Hah? Halo. Lambai lah. Lambai lah. Main apiak tu, masuak aia nak tu, Pak. Hah? Nak tu talantang, Pak, ni. Masuak aia, Pak. Hah? Kok. Ya. Ya. Kalau iko, Pak, oh, mancak cabuik tu antak, Pak. Dah cabuik. Cabuik, Pak. Tup. Tup, Pak. Moh tu. Dah. Dah. Oke, siap, siap. Masuk. Iyo, Pak. Iyo. Bang, ada MBL, Pak. Hah? Ada lagi yang juga. Ini lah, ya. Kaki, kaki tingga ko, ancak tu. Wah. Iya, Pak. Itu dakek tu. Itu tagak dulu tu. Dah, dah payah nak mambaliak lagi. Sewa di rumah. Ka mantak di mah bangkik nyo. Dah baliak dah nak. Iyo. Baguliang lah. Dah, dah. Kali dah lah. Lepas tu mantak lah. Eh, nyipak lah. Dah. Yo, Pak. Ah, kan nak diantak yo, Pak, ah. Hah? Nak diantak. Kak Anjana ka diantak yo, lah, Pak. Hah? Nak diantak isuak, Pak. Nah, nah, bagian tu, ah. Hah? Ah, tunggu, tunggu capek. Hah? Itu ya, tu tunggu lah capek. Yo. Ah, tunggu, Pak. Kaki kan sambuik je. Yo. Ha. Yo. Tak. Ah, jago, Pak, ya. Ah, teka tadi, nah, yo, hanyo mano dia lah. Tadi tiwah tadi bangun aja. Ya. Tunggu aja pulang pas balik ya. Hah? Tunggu aja, weh. Ya. Nah, tu. Hah? Hah? Iko, Pak. Ini kan tabang aja kan murah dah, kan kalau mak aja ya. Tabang aja, Bang. Hah, iya. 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 Kama baliak ka ni? Kama, Pak? Baliak ka ni. Ka siko. Nah. Yo. Lama, ya, aduh. Iya, suah. Coba apa ya, ya, suah nah.